Еицырдыруа аԥсуа поет, апрозаик, ауаажәларратә усзуҩы Никәала Ҭарашь-иԥа Кәыҵниа иԥиҵаз иҩымҭа шьахәқәа рыла ҳаԥсуа литература акыр ирбеит. Никәала Кәыҵниа диит 1938 шықәсазы, Хәажәкыра 13, Аҭара ақыҭан, Очамчыра араион. Раԥхьа аҵара иҵон иқыҭа ашкол аҿы, анаҩс Аҟәатәи аԥсуа абжьаратә школ ахь диасуеит. 1959 шықәса рзы дҭалоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт афилологиатә факультет. Уаҟа иҵара анахиркәша, дҭалоит Горки ихьӡ зху Москватәи алитературатә институт. Изеиԥшроузеи иахьазы шәгәалаҟазаара, насгьы шәхы шԥажәбо? Сызнысыз амҩа ауаҩы ари ақәраан данааилак, ишьҭахьҟа дхьаԥшуеит, иҟаиҵаз, изыҟамҵаз, игәы акы инанагӡом, акы игәы шьҭнахуеит. Ус ала уахәаԥшуазар, хар сымаӡам ҳәа сыԥхьаӡоит, сзыхьӡазгьы маҷӡам, сгәалаҟазаара цәгьаӡам, сызлатәоу, сызлагылоу, сҩызцәа, сԥызцәа, сҭаацәара, схәыҷқәа, смаҭацәа, Анцәа ишиҳәара сыҟоуп ҳәа сҳәаргьы ауеит. Ишԥаиеи раԥхьатәи шәцәаҳәақәа, насгьы шәырҿиара аҽышԥацәырнаги? Сара аҩра салагеит аԥсышәала ацәажәара азин анҳамамыз. Сара ашкол ахь санца, актәи акласс ахь саннеи, аԥсуа школқәа дыркын, қырҭ бызшәала аҵара ҳалагеит. Уи аҭагылазаашьа аҟны иуадаҩын аԥсышәала акы уҩуа, акы уаԥхьо, егьиуа. Убыс азҵаара ақәиргылеит ашкол адиректор, ашҭа шәанааҭала инаркны, қырҭ бызшәала шәцәажәалароуп, уаҳа даҽа бызшәак ыҟаӡам ҳәа. Шәа шәазхәыц, ақыҭа хәыҷы, даҽа бызшәак ззымдыруа иҭагылазаашьа шыҟоу. Аха зегь акоуп, убри аҭагылазаашьа уаҩы дзықәшәаз ихы аниралозар акәхап, ҳалагеит ақырҭ бызшәала аҵара, аха ҳаԥсуаамыз, аԥсуаа ҳрылагыламыз, ибзианы ицәажәоз, зажәа аҟаз, егьи ауаа ҳахьрылагылаз. Убас иҟаз еицәажәоз ауаа ыҟан, абри жәеинраалала дцәажәома уҳәартә еиҿкааны изҳәоз ауаа ыҟан. Убарҭ ирҳәоз ақьаад ианысҵар сҭаххо салагеит, цәаҳәақәак са схаҟны иааиуа иалагеит. Ахәбатәи акласс аҟны сантәаз, абас блокнот дук азна ажәеинраалақәа зыҩхьан ахәбатәи акласс аҟны. Убасҟан агазеҭ ахь, Аԥсны ҟаԥшь ахьы астатиақәа сыҩуа салагеит. Лидиа Еқәыԥ-иԥҳа Кәыҵниаԥҳан убри лыбзоурала аҭӡы газеҭ ҭҳажьуа ҳалаган, убри ҳарҵаҩцәа иргәамԥхеит. Ашкол адиректор, уи уажә иуҳәар ихарҵаӡом, аха ашкол адиректор днадгылан, ҳара икыдаҳҵоз кыджәаны икаижьуан. Абас ҳзыруа ианалага, уи аҭагылазаашьа ауаҩы дшыҟанаҵо атәы иахьа еилкаара зцәуадаҩу ыҟазар ҟалоит, иаҳагьы ҳацԥыҳәаны абри иара икыдихуан, ҳа икыдаҳҵон. Абас ҳаауан, ианамуӡа, издыруада абри ажәеинраалақәа рыҩра даҟәыҵуам, ақырҭшәахь даҳзиагозар рҳәан, Хвичиа ҳәа аӡә дҳаман, срытәаны, иара иҩны ҩ-цәаҳәак ақырҭшәа уҵахьеит, хар умаӡам, иузацҵом абри ҳәа. Ажәакала, амни ақырҭшәала исирҩрыз џьишьан, аха агьалымҵит, сара ақырҭ бызшәала ажәеинраалақәа сыҩуа сҟалозма. Сара изласылшоз ала, ажәеинраалақәа ԥысҵон, апрозахь насшәоуп саниасыз. Акьыԥхь аҿы Никәала Кәыҵниа дцәырҵит 1955 шықәсазы. Усҟан Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аҿы аҵара иҵон. Иара ихарҭәаам абжьаратә школ далгаанӡагьы аҩра далагахьан, аха ркьыԥхьра изыгәаӷьуамызт, изаацәаны иԥхьаӡон. Никәала Кәыҵниа аԥхьаҩцәа дшырдыруа, еиҳарак поетк иаҳасабалоуп. Иара иҭижьхьеит акымкәа-ҩбамкәа ашәҟәқәа: «Сара сҽыжәлоит», «Сиаҵәахә кыднаҵ», «Сықәуп сара адгьыл» уҳәа убас егьырҭгьы. Ианбаҭыҵи шәҩымҭақәа раԥхьатәи реизга? 1964 шықәсазы иҭыҵит сажәеинраалақәа реизга, уи «Сара сҽыжәлоит» ҳәа ахьӡын. Уи инашьҭарххны, лассы-лассы иҭыҵуа иалагеит сышәҟәқәа, сажәеинраалақәа ирацәаны иҭыҵит. Нас сышнеи-шнеиуаз апрозахь сиасит. Апроза еиласыгӡон, апрозахь сиасны ажәеинраалақәа ианакәызаалакгьы инсмыжьӡацызт. Нас инеиҵыхыз аҩымҭақәа рахь сианагеит, ароманқәа зҩит, быжьбаҟа рҟынӡа ароманқәа арҭ сҩымҭақәа реизга аҟны иануп. Уахь ианымлац, даҽа романқәак сымоуп, егьуп зҳәаз еиԥш, апрозеи апоезиеи абас инеилагӡо сааиуан. Сара саамҭа, сызлагылоу сара саамҭа ахьӡуп сҩымҭақәа реизга ажәбатәи атом злаатуа ауп иара, саԥхьаҟа иҟоуп уи, сара саамҭа, иахьатәи зынӡа сгәы нахшәыршәо, избоит ари амш акгьы снамҭо, ижәдыруаз, акыргьы сшаршәо, сара истәым санаалом, иснаалом, ҳбызшәак акәымхеит, уаҳа ҳаиқәшәом, иацәызгарц саҿыхуп жәеинраалак, кәалаԥуп, ахҩас сахыршәом. Даԥхьом иззыскыз, дгәаҟ-гәаҟуа мҩакы дықәуп уигь сара сеиԥш, акгьы ыҟамшәа ибазаап араҟа, дашьҭаҩуа днеиуеит иԥеиԥш. Аӡқәа дырхәашьит араҟа аргама, ихышхыҵәа икеикеиуа иаауан, исымбаӡакәа урҭ ықәҳәа иргама иаҵахәмаруаз ари ажәҩан аҭуан. Ақәа сцәылон, избахьаз қәамхеит, иара сыҵәҟьа илеизгьы сым, сара сҩашьоу иҭамхашаз ҭамхеи, ишьтәыз рыԥсы ҭоуп, уара, иԥсым. Изакә аамҭоузеи, схәыцуеит, сызлаҳаз, изакә ӡӷьузеи сықәҳәан сызго, сшәоит, исылымшар ҳәа шьҭа уаҳа, аамҭа андәықәла, абасгьы слаго. Уназдыххыло умҩақәа ԥырҵәоит, амбаҿ раԥхьаӡа унеир ҳәа ишәаз, еиқәырхашьас шьҭа иумоугь сыздырцәом, уара абӷьыц хәыҷ амахә иҿшәаз. Аҳауа ҳалоуп, уаргьы саргь ҳахиаалан, ҳаҟьоит, ҳагоит иҳаҵасны аԥша, аамҭа иацәызгарц сеиҭаҿуп жәеинраалак, агәараҳәа сҭарыжьырц ақәаб андыршуа, рыцҳароуп нас, ақәабҵәҟьа сҭоумыжьын, сара дгьыли жәҩани срызшоуп, агәыр аҵа скылԥап санужьо, сара саазгаз сагьызгогь аԥшоуп, аха адгьыл сықәӡыҭуам сушәа, аха ажәҩан слалаӡны сцом, баша аганахь сыргылоуп схазушәа, инеишьклаҳауа исышьҭоугь сыхьӡом. Сахыччоит, иахьатәи ҭаханы снамҭо, сацәцоит, шьапҿаршә сызнауа зегь акоуп, саԥхьаҟа иҟоуп уи сара саамҭа, сымҩа уахь сара саамҭахь игоуп. Никәала Кәыҵниа апроза иалаигалеит аҩымҭа шьахәқәа. Иповестқәеи иажәабжьқәеи еидызкыло ашәҟәқәа 12 инареиҳаны иҭыҵхьеит. Убарҭ иреиуоуп «Аӡиас», «Иахьагьы уаҵәгьы уаҵәашьҭахьгьы», ароманқәа «Ашьаицаша», «Алашә иблақәа ныхты», «Ашәхымс», «Аԥшатлакә», убас уҳәа. Ашәҟәыҩҩы лыҵшәа бзиала аус иухьеит аиҭагара аус аҿгьы. Аԥсҭазаара сызлагылоу исыҵанаҳәо убриоуп изыҩуа иалкааны иҟоуп уа еиуеиԥшым ажәеинраалақәа, аԥсадгьыл иазку, абзиабара иазку, Аԥсны иазку, ажәытә аҿатә апоемақәа сымоуп, ажәеинраалақәа рацәаны исымоуп, асонетқәа ҳәа, асонетқәа сымоуп, ами аԥсуа литератураан ирацәам. Шәара аиҭага аусгьы шәнапы алакын, иарбан ҩымҭақәоу аԥсшәахь еиҭажәгаз, насгьы урҭ хазы шәҟәны иҭшәыжьхьоума? Убраҟагьы ԥыҭк аус зухьеит сара. Сеиҭагақәа зегьы ааизакны иҭужьуазар уажәы иаҳҳәап, иҟоу шыҟоу ҳҳәозар, ԥшьба-хәба тома ыҟоуп еиҭазгахьоу. Толстои инаиркны, Толстои, Тургенев, Бунин, сеидру ҳәа, нырцәтәи Маркес, Моем, егьи убас еиԥш иҟоу еицырдыруа ауаа рҩымҭақәа еиҭазгахьеит, иагьыскьыԥхьхьеит шамахамзар урҭ, аха ҳәарас иаҭахузеи, аҩны исымоуп, макьана икьыԥхьым, акьыԥхь иазырхиоу, егьи абарҭ аҩымҭақәа маҷымкәа иҟоуп. Ну, Шекспир, Шекспир иҩымҭақәа реиҭагара еиҳарак салалазгалаз Нели Ешба лоуп. Аҳәынҭқарра лира еиҭазгеит. Убри ықәдыргылеит, Москва иргеит, Москва иахьыргаз уа саргьы саан, егьин, даара ибзианы ирыдыркылеит. Исҭахны еиҭазго, са сыгәы иаднакыло, абри аԥсышәала ирцәажәанда ҳәа сгәы иззаанаго аҩымҭақәа уи иркьыԥхьуеит, иркьыԥхьрым егьим ҳәа сахәамԥшӡакәа, схазыҳәан еиҭазго. Жәаҳәап, Евтушенко иажәеинраалақәа сымоуп, Вознесенски иажәеинраалақәа, Рождественски иажәеинраалақәагьы аԥсышәала еизгангьы иҭсыжьхьеит «Ацҳақәа» ҳәа хьӡыс измоу сеиҭагамҭақәа, ажәеинраалақәа. Аҩымҭақәа рахьтә еилкаауп, урҭ зегьы еицышәзеиԥшуп, аха иҟоума еиҳа иалышәкаауа, шәара ишәзааигәоу ҳәа ишәыԥхьаӡо? Даара иуадаҩуп ус ҩымҭақәак ралкаара. Сгәы рзыбылуеит, иаҳҳәап, апроза аҟны хазы иалскаар сҭахым. Убарҭ ароманқәа даара сџьабаа рыдуп. Шамахамзар, дара ахьызҩуазгьы аҭагылазаашьа, ашәҟәыҩҩы даара аҭагылазаашьа имазароуп, даҭынчзароуп. Уажә убра ҳа ҳааин ҳахьтәоу сара амҩаду сантәалоуп, амҩаду аҟан сынхоит абра, ани ааи рацәоуп. Убарҭ уԥырхагамхарада ԥсыхәа аҟаӡам. Шамахамзар, сара арҭ ароманқәа зҩит Пицунда ҩымз-хымз, убра стәаны изыҩуан. Аамҭа рацәангьы исцәагеит, аха ҩнуҵҟала абас исыман саауан, Пицунда хымз аасадтәалан, салымгарада ԥсыхәа сымамкәа саныҟаз, убра схы иасит, сгәы иасит, цхыраарала сааргеит зҳәаз еиԥш аҟами, аха зегь акоуп, убра салган сааит. Изхысҳәаауа, исҳәарц исҭаху, иуҳәарц иуҭаху умҳәарада ԥсыхәа анамам, уи уахьыҟазаалакгьы, ҭагылазаашьас иуоулакгьы, убри уҩыроуп. Шамахамзар имаҷуп. Уи аҩымҭақәа, уажә сҩымҭақәа еизганы ҿыц ианҭсыжьуаз, ҳәарас иаҭахузеи, ҳәоу-ҳәоу, зегь ҿыц сырмыԥхьеи, зегь ҿыц ишьақәсмыргылеи егьи, аха даара еиҭакра дуқәак ҟасымҵаӡеит сара, изҩуа даара сгәы иҭашны, исымҳәарада ԥсыхәа сымамкәа изҩуа, уи ирласны изыҩуеит. Ирласны ақьаад ианысҵон, нас амашьынка саҿатәаны сара акьыԥхьҩы дсыздырӡом. Арҭ ашәҟәқәа зегьы зкьыԥхьыз сара соуп, нас акьыԥхь ахь уахь ииазгон. Уахь ианиоугогьы акәыр иашоит, уаанӡа уеиҭахәаԥшуеит, егьуеит, абас еиԥш иаауп ари апроцесс. Никәала Кәыҵниа иҩымҭақәа зегьы рҿы иааирԥшуеит ауаҩы игәҭыхақәа, ахәыцрақәа. Ицәыригоит ауаа реизыҟазаашьақәа, рхаҿсахьақәа. Иара убас лымкаала дазааҭгылоит ауаҩра иацназго акгьы шыҟам, еснагь абзиара дадгылоит. Никәала Кәыҵниа иҩымҭақәа зегьы хыҭхәыцаам, урҭ аԥсҭазаара ахаҭаҟынтәи иаагоуп. Саныҷкәыназ зегь сылшошәа анызбоз, ладеи-ҩадеи, сара убыс сыҟан, дарбан ус иҟам, дынҭыҵны акы збанда, ак саҳанда ҳәа. Сара уаҩытәыҩса снеимԥхьаӡакәа, снеимԥхьаӡакәа шԥа, уи абри Баграт Шьынқәба иеиҭагаҩ Ева Харшани ҳәа дыҟан, убра сыҩнгьы дыҟан, егьин, унеир бзиан Польшанӡа лҳәан, ара гәылара акәызшәа аҟами, ҽнак счемодан хәыҷы аашьҭыхны Польша сцеит, мызкы убра саҟан. Ажәеинраалақәагьы зҩит, аиԥыларақәа анахь-арахь, даара Освенцим сцан, уа саҟан, егьин. Нас ашьҭахьы санаа, адырҩашықәсаноума, адырхашықәсаноуп ҳәа саҟоуп, сымҩашьозар, Венгриа сцеит. Венгриа сыҟан, убрагьы снаԥшы-ааԥшит, ибзиан, схала сыҟан, ауаҩы ихала даныҟоу, атәым ҳәынҭқарраҟны даныҟоу, абжьааԥны дыззымхәыцуа, даназхәыцуа рацәоуп. Асовет литература амшқәа ҳәа ыҟан. Убра снарԥхьеит сара, Кавказынтәи уаҩ даҟаӡамызт, сакәын иааз. Убра амшынҵақәа ҟасҵоит сара саагылазаргьы. Мшынҵақәа ҟасҵеит, даҽак ҟасҵеит, ажәеинраалақәа зҩит, аиԥылара бзиаӡақәа аҟан исхамышҭуа, абри иҳацыз ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ҳацын, исгәалашәоит аԥхьа ианаадыртуаз аиԥылара дук аҟаны, абри зегь реиҳа еиҵоу ҳәа рымҳәаӡеит, аха атәыла хәыҷык аҟынтә Аԥсны зегь бзиа иаабо, абри ила иааҳартып ҳәа асцена санықәырҵа сгәалашәоит, исхашҭӡом. Убас еиԥш иҟаз аиԥыларақәа рацәаны иҟан убра. Аамҭа сымаӡам, аха аҩра шыҟоу усоуп. Есыҽны утәаны узыҩӡом. «Ашьа ицаша» ҳәа абра романк сымоуп, уажәраанӡа сызлацәажәоз иара акәын. Убри убасҟак сгәы иҭаршны исыман, изымҩрада ԥсыхәа сымамкәа, рацәаӡакгьы садымхалаӡеит. Заҟа рыла изҩыз уҳәар, ихарҵаӡом азыҳәан исҳәаӡом. Саналагоз, сызлалагоз аҳәоу шыздыруаз еиԥш, сызлалгоз аҳәоу здыруа стәеит. Иара убри аҳәоу ала салгеит, аха иара аҩымҭа уҩуанаҵы, аҩнуҵҟа аҽаԥсахуеит, ахҭысқәа ыҟами, ахаҿсахьақәа ыҟами, ауаа ыҟами, урҭ хәыҷык удырҵәиуеит, уара ишдәықәугалаз акәымкәа, ианцо ыҟоуп, аха зегь акоуп, сара икылзгарц ахьысҭахыз инаганы, амни ишысҳәаз еиԥш, амни исҳәо ала салгеит, аами. Убасҟак исыцын, аҩымҭа сыцын, сыҩӡомызт, уи шықәсык акәым, ҩышықәса акәым, исыцын, сахьцалакгьы исыцын, саргәаҭеиуан, сынтәа ирласны изҩит. Убас иҟоу аҩымҭақәа ыҟоуп, аами, егьи есыҽны иуҩуа закәи, иаҳҳәап, сара афоризмқәа зҩуеит. Афоризмқәа рышәҟәы 10-тәи атом иану афоризмқәоуп. Уи ашьҭахьгьы изҩқәаз иҭымҵыц ыҟоуп, егьуп, аха убарҭ афоризмқәа сара ссиршәа иҟоуп, ачараҟан сантәаз ианызҩуаз ыҟан. Аԥсраҟаны ашҭа сшықәгылоу схы ианҭашәоз ыҟан. Уаха аҵхабжьон санызмыцәо, сгылан иаганысҵеит. 20-25 шықәса абас акакала еизызгоз роуп уи, унадыххылан ажәабжь еиԥш узыҩӡом. Убырҭ зегьы еизганы, санрыхәаԥшы, хаз шәҟәны ицәыжьыртә ишыҟаз збан, 10-тәи атом аҟан дара ҟасҵеит, аха иҵегь ыҟоуп, зны џьара иаҳкьыԥхьп. «Ацҳа кнаҳа». Ахәы схыҵын, хылаӷьарак, сама иаша шәаԥхьа сниаст, адәы снықәсын, сааԥса-скара, сынхықәгылеит сара аӡиас. Сааҿыхазшәа уажәы сшыцәаз, саашәаӡыӡашәа схыԥшылон, иара неиуан ихышхыҵәан, иара сацнаскьон лаԥшыла. Сзыруамызт иаша сҭалар, сызхьаҵуамызт сгәы каҳан, амш сацын, аҵх салан, игәасҭаанӡа ацҳа кнаҳа, иҿыхьҭаӡа ԥшакгьы сҿасуеит, снықәымсыр сабацо уаҳа, игазҽазуеит, игазҽазуеит сыԥсҭазаара ацҳа кнаҳа. Шәгәы ишԥаанаго, дыҟоума аԥхьаҩ иахьа, ус еиԥш агәаанагара ыҟоуп, нас иахьа иаԥхьо даараӡа имаҷҩуп ҳәа? Уи даара сацәшәоит сара, иахьа иҟоу абарҭ ашәҟәқәа наган, са стәқәа рымацара ракәзар, сара сусмызт. Абарҭ ашәҟәқәа наган ируҭозар, изымго ауаа ыҟоуп. Са исгәалашәоит, ашкол ҳанҭаз, Рушьни Џьабуа даанӡа шәымнеиаат, ашкол ашҭаан днеин, Алықьса Џьонуа ишәҟәык ҭыҵит, убрантәи жәеинраалак сышәзаԥхьоит иҳәан, дықәгылан, ашҭа дықәгылан данаԥхьа, мчыбжьык иааҵаанӡа абра Аҟәа саан иаасхәеит. Уи уажә иҟаӡам. Иахьа сара ажәеинраалақәа шызҩыц изыҩуеит. Прозатә ҩымҭақәак ицәырсымгац сымоуп, амшынҵақәа сымоуп сара, амшынҵақәа ицсыжьуеит ҳәа анрыласҳәаз, сшәҟәык аан ианысҵеит, сымшынҵақәа ҩ-томкны иҟоу амшынҵақәа зҩны ишьҭоуп ҳәа. Убри аахыс 20 шықәса цахьеит, еиҳауп. Амшынҵаҩра згәы иҭаӡамыз рымшынҵақәа ҩны хаз шәҟәқәаны иҭрыжьхьеит. Са сымшынҵақәа ус ишьҭоуп. Иансыжьуагь сыздырӡом, избан акәзар, ҩ-томк, абас иҟоу ҩ-томк амшынҵақәа рҭыжьра ус мариаӡам. Ус мариаӡам. Уажәы сышәҟәқәак узҭҳажьуеит ҳәа сарҳәан, аиҳабыра иҭабуп ҳәа расҳәоит идуӡӡаны. урҭ сыдымгылар, ашәҟәыҩҩы иџьабаа дныҟәнагозароуп. Шәа шәазхәыц, цқьа шәазхәыцхьазар акәхап, ашәҟәыҩҩы иоуеи аԥсуа шәҟәыҩҩы иҩымҭақәа ирыҭныҵны, акымзаракгьы. Ҭынчра ыҟазар, сеидру, ҳаизыҟазаашьақәа иҵегьы ибзиазар, сара ус сгәы иаанагон аибашьразы, ҳахдырҵәеит, оума ҳзааргеит. Абри ҳалҵны ҳаныҟала, уара иҵегьы ҳаибабар, ҳагәыдеибакыло, ҳхырзаманха абас ҳҟалоз џьысшьон, аха аидгылара ыҟам, сара иахьеиԥш ҳахьеилагылоу, хара сцарым иара ашәҟәыҩҩцәагь. Иахьеиԥш ауаа реизыҟазаашьақәа ыҟаны исымбац, сақәымшәац. Акы еимазымкуаз дыҟаӡамызт ахаангьы, иҵегь санқәыԥшыз ашәҟәыҩҩцәа ҳанынарылагыла, акы еимаркуан, аӡәы акала дизыҟан, агьин, аха зегь акоуп иахьцалак, урҭ даҽакала иҟан, иахьатәиқәа реиԥш иҟаӡамызт. Иахьа дара сшәоит, иахьатәи ҳҭагылазаашьа рҽеишьак ҳазамҭар, нас ҳусқәа акалашәа иҟоуп. Изласырҽеиреи ҳәа схәыцуеит сара. Изласырҽеира. Сара аӡәы игәы нсмырхахьеи, саргьы аӡә сгәы нимырхахьеи, сара исаахаз схасыршҭыроуп, иаргьы акы ихаиршҭыроуп. Ах, шаҟа нхазеи сызхьымӡаз, шаҟа ус, шаҟа ус, шаҟа ус! Сызнеир ҽааны уажәаанынӡа, урҭ рыда ҽак соурызма хыс? Сцап сара снықәлан сахьзымцаз, хара исхацеиуа ҭакар, ибжьаӡоузеи ҽааны уажәаанынӡа, иҟалап, зегьы сагьрыхьӡар. Қәак ахаҽаҳәа инасхьыӡсап, аграпара нылызда ԥсык, акрыҟоума ҽааны уажәаанынӡа, ԥсҭазаарак ыҟоуп шықәсык. Саахьаԥшын, исцәыцәахьеит сымца, инацхатәуп уи еиҭа ҿыц, сызнеир ҽааны уажәаанынӡа, аамҭа агәыр еиԥш сацәмыӡ, рҽеишьа змоу зегь сырҽеирын, ҳәашьа змоугьы сҳәарын, слалашәаӡаргь аӡалеира, самҵрын, сара сыҳәҳәарын, сшыҟоу ауаа ицсырҳашан, снарықәлон дәқәак сеиханы, амҩан ҩыжәк дсырҳашан, шәааигәа саагылон сҭахны, даҟьак санымларгь санымҵуа, ԥыҭраамҭак уи сазынхап, инеилак ҽааны уажәаанынӡа, уанӡа измыргылаз акәаԥ.